signo de la cabeza de medusa, que se relaciona mucho con la cirrosis hepática. La cirrosis hepática, que es una enfermedad generalmente que tiene caracteres crónicos, degenerativa, aunque a veces está relacionada con la presencia de hepatitis B o hepatitis C. Ahorita vamos a explicar un poquito la fisiopatología y a qué se debe que en ocasiones, al revisar el estado de la superficie, podemos ver esa vascularización superficial llamada síndrome o signo, mejor dicho, de cabeza de medusa. Vamos a observar los movimientos también en el abdomen rápidamente, movimientos respiratorios. Observamos si hay visibilidad del pulso aórtico. Hay personas en las cuales se nota el pulso aórtico, otras no, que en realidad eso no tiene mayor trascendencia, ¿no? Pero pues hay que observarlo. Lo mismo la cicatriz umbilical, esto sí puede ser importante por la posibilidad de presencia de hernias, ¿sí? De hernias umbilicales, ya sea en los niños o en los adultos. ¿Okay? La situación de la cicatriz umbilical debe ser central, debe estar en el centro del abdomen y debe ser de posición invertida, es decir, debe estar hundida. Si nosotros vemos una cicatriz umbilical, hagan de cuenta que este es el abdomen y la cicatriz umbilical está así, hecha bombita hacia afuera, acá está el tórax. Esta, pues ya pensaríamos inmediatamente en una hernia umbilical por lasitud del anillo umbilical. Habría que ver si aquí hay pues asas de intestino o hay peritoneo o hay mesenterio, a ver qué hay. ¿Ok? Bien, miren, este es el signo de la cabeza de medusa. Ustedes ven todas esas venas dilatadas, todas estas venas, no las voy a rayar para no ocultarlas, pero vean cuántas venas tiene por encima del ombligo. ¿Sí? Por lo regular son por encima del ombligo. Y estas venas están así dilatadas porque son venas que drenan a las tributarias de la vena porta. Normalmente el hígado, ¿sí? Pues el hígado debe ser un órgano grande, de 1,5 kilos de peso. ¿Okay? Aquí está su ligamento falciforme. Pero en la cirrosis hepática, el hígado, ya sea por la cuestión degenerativa, en donde hay infiltración de grasa que destruye los cordones de hepatocitos, o bien como consecuencia de una hepatitis crónica activa, ya sea de hepatitis B o hepatitis C, el hígado se vuelve pequeñito y se vuelve nodular. ¿Sí? Se llena de nódulos. Y ustedes saben que la principal tributaria de sangre de el hígado es la vena porta. Y esta vena porta, a través de ella llega alrededor del 80 al 85% de la sangre que va a entrar al hígado, y el resto, el 15 al 20%, es a través de la arteria hepática. La arteria hepática lleva sangre oxigenada, la porta lleva sangre no oxigenada, pero con muchísimos nutrientes, porque la sangre que trae esta vena porta viene de la vena mesentérica superior, de la vena mesentérica inferior, y de la vena esplénica. Aunque quiero aclarar que esto es en lo general en la mayoría de los individuos, pero hay individuos en los cuales no llegan directamente a esas tres venas, sino que pueden ser las venas gástricas o la vena pancreática. Pero bueno, las principales tributarias en general de la vena porta son estas tres, es decir, tributarias que son las que la conforman, ¿no? Las que le llevan la sangre que viene con una gran cantidad de nutrientes de los intestinos, y sangre que viene limpiecita,
La linfocita no. Bueno, linfocita también porque trae muchos linfocitos nuevos del vaso. Y bueno, lo trascendente de esto es que si el hígado está grande, está sano, pues la sangre fluye libremente hacia el interior del hígado, circula pues por los lobulillos hepáticos, y de ahí a los sinusoides hepáticos, las venas centrales, las venas suprahepáticas, la vena cava inferior y de ahí al corazón. Pero en la cirrosis hepática que están viendo ustedes aquí, donde el hígado se hace pequeño y se hace nodular, entenderemos que hay una estasis sanguínea, es decir, el hecho de que este hígado esté pequeño y esté nodular va a generar un fenómeno obstructivo para que la sangre fluya. Y entonces, ¿qué va a pasar con la presión de la vena porta? Pues la vena porta se va a abombar, va a aumentar su presión porque no puede vaciar de manera veloz, de manera rápida su sangre al hígado, dado el fenómeno obstructivo que hay en él, y este aumento de la presión de la vena porta genera la salida de plasma hacia la cavidad abdominal. Y entonces eso es lo que nos da la barriga que tiene este paciente, que este es un abdomen globoso, pero es un abdomen globoso por ascitis. Y esa ascitis se debe a una hipertensión de la vena porta, por lo que acabo de explicar. Ahora quiero ser claro que la única, la cirrosis hepática no es la única causa de ascitis, hay otras causas también, pero es la más común, ¿no? Y ahora, independientemente de la causa, cuando hay ascitis, pues podemos observar este fenómeno de la cabeza de medusa que les estoy mencionando en estos momentos, que acompaña a todo el síndrome cirrótico. Además de la ascitis, puede haber varices esofágicas, porque las venas esofágicas drenan a las venas mesentéricas, y es de entenderse que si hay hipertensión en la vena porta, habrá también hipertensión en las venas mesentéricas, lo mismo que en la vena esplénica. Habrá esplenomegalia, que es aumento de tamaño del vaso. Habrá varices esofágicas, habrá disnea mecánica, pues la ascitis no lo deja respirar adecuadamente. En fin, una serie de trastornos cuando se tiene este tipo de problemas como es la cirrosis hepática. Hay otras manifestaciones. Hablábamos ahorita de cambios de coloración y hablábamos de deformidades, y se pueden observar, estas son equimosis, vean, estos son moretes, y estos moretes que se forman en los flancos. Ahorita vamos a recordar un poquito la topografía del abdomen. Se conoce como el signo de Gray-Turner. Signo de Gray-Turner, como nos dice el texto, es una discromía, una coloración, es un tinte azul amarillento que se da en la pared abdominal, principalmente en la región periumbilical, y son manchas equimóticas que sugieren la presencia de derrame intra o retroperitoneal. ¿Ok? Se le conoce como signo de Gray-Turner, pues en honor al cirujano británico que lo describió inicialmente, que fue el doctor George Gray-Turner. Y pues esto nos habla de hemoperitoneo. Hay que pensar que puede haber ruptura de vaso, puede haber ruptura de víscera hueca. Si es una mujer, hay que pensar en probable ruptura de embarazo ectópico, etcétera. Hay otro signo muy parecido, que es el signo de Cullen. En realidad no hay gran diferencia entre uno y otro. En este signo de Cullen, vean, fue descrito por primera vez por el doctor Cullen en 1918 y ha sido tradicionalmente asociado con pancreatitis hemorrágica. Se define como un morete o una equimosis periumbilical que se observa en presencia de hemoperitoneo
pancreatitis hemorrágica o ruptura del conducto uterino en el embarazo ectópico. Así también se puede apreciar en el embarazo ectópico, nada más que entonces se apreciaría por estas partes. Realmente hasta los mismos cirujanos te dicen el signo de Cullen o el signo de Gray-Turner, pues son muy semejantes, ¿no? Realmente tú puedes decir que es un Gray-Turner o que es un signo de Cullen, y pues aunque se supone que el signo de Cullen es más en la región supraumbilical, porque nos habla con más frecuencia de pancreatitis hemorrágica, que es más hacia el epigastrio, pues de cualquier forma se pueden manifestar o se pueden mencionar como signo de Cullen o signo de Gray-Turner. Estamos hablando de inspección. Estos son cambios de coloración que se aprecian con frecuencia pues en la inspección del abdomen. Podemos nosotros observar también deformaciones, ¿sí? Y estas deformaciones que se pueden observar en el abdomen pueden estar dadas por tumores o pueden estar dadas por visceromegalias, por crecimientos viscerales, como lo dice aquí. Pueden ser masas, que pueden ser hernias también, que son las más comunes, pueden ser tumores o pueden ser quistes en el abdomen y nos deforman el abdomen, ¿sí? Nos hacen un abdomen boludo. Puede haber hundimientos, retracciones en el abdomen también. Y otra cosa que podemos observar a veces es la diástasis de rectos abdominales. Se le llama diástasis de rectos abdominales al hecho de que los rectos abdominales no estén unidos en la línea alba, en la línea central, sino que estén separados entre sí. Esto se ve mucho en personas que se dedican al fisicoculturismo. De tantos abdominales que hacen, termina generándose una diástasis, una separación de el recto abdominal derecho del recto abdominal izquierdo, y pues los podemos observar nosotros pues con claridad. Aquí, bueno, este es un dibujo donde podemos observar la diástasis de rectos abdominales, ¿okay? Aquí está toda la región central, aquí está el ombligo, toda la región central se ve la diástasis. Y cuando le pedimos al paciente, en este caso por ejemplo, vean a un niño, cuando el niño llora, si tiene diástasis de rectos abdominales, el bebé, se nota, ¿no?, la protrusión a nivel de la línea alba. La línea alba es la línea que une a ambos rectos abdominales. O incluso en adultos, si le pedimos que se acueste boca arriba en decúbito supino y levante la cabeza para forzar los músculos abdominales, pues podemos observar la protrusión de vísceras, o cuando menos del peritoneo parietal, a través de la diástasis de rectos abdominales. Ok, esos son los datos que buscamos nosotros a la inspección. El abdomen es una cavidad, decíamos, corporal, limitada hacia arriba por los diafragmas, y hacia abajo por el hueco pélvico, y a diferencia del tórax no tiene una caja ósea que lo proteja, pero en cambio tiene músculos estriados, fuertes y poderosos en sus cuatro caras para este fin. Si hablamos de cuatro caras, bueno, es la cara anterior, las caras laterales y la cara lumbar, que es la cara posterior. Dichos músculos, ante la sensación de cualquier agresión, sobre todo los de la cara anterior, ¿sí?, sobre todo los rectos y los oblicuos, se contraen, protegiendo así de manera voluntaria o involuntaria a las vísceras abdominales. Es decir, ya depende también de la sensibilidad de cada persona. Cuando hay personas que les vas a explorar el abdomen y con el simple hecho de que les toques, o con el simple hecho de que sepan que les vas a palpar el abdomen, inmediatamente la musculatura se contrae. Y tienes que desensibilizarlos, tienes que poco a poquito batallar para que se relaje esa musculatura.
Y esto es normal, ¿sí? Hay personas que tienen hiperestesia, que tienen mucha hipersensibilidad en el abdomen, y esto es normal siempre y cuando esa contractura sea transitoria, ¿sí? A manera de defensa, y ojo con esto, siempre y cuando esa contractura, además de ser transitoria, no sea dolorosa ni persistente, porque si es dolorosa y persistente, entonces ya nos está hablando de un problema serio de cavidad abdominal, sobre todo si es dolorosa. Aquí tenemos pues una lámina en donde observamos la gran cantidad de músculos. No me voy a poner a mencionarlos, por supuesto, de uno por uno. Los que destacan pues son los rectos abdominales, ¿okay? Los rectos abdominales. Por aquí tenemos a los oblicuos, que son muy importantes y protegen las caras laterales del abdomen. Okay. Los oblicuos externos, los oblicuos internos. Acá abajo está el ligamento inguinal, este que está aquí, es el ligamento inguinal o ligamento de Poupart, que va de la espina ilíaca anterosuperior de cada lado hasta la sínfisis del pubis, y prácticamente participa en la separación de la cavidad abdominal de la cavidad pélvica. Okay. Aquí está el ligamento inguinal, o también se le llama ligamento de Poupart. Aquí están los ligamentos inguinales, por donde van los conductos deferentes en el hombre, y en la mujer va el ligamento redondo uterino. Okay. Bueno, son en general las estructuras musculares y algunas membranosas de la pared abdominal. Para explorar el abdomen, pues utilizamos los 4 métodos básicos: inspección, palpación, auscultación y percusión. El que nos brinda más datos de todos por lo general pues es la palpación. A diferencia de tórax, que vimos en tórax que pues el método más útil, sin que quiera decir que los otros no sirven, pero pues el método más útil en tórax, tanto para ruidos respiratorios como para ruidos cardíacos, pues es la auscultación. Aquí en el abdomen todos son útiles, pero la palpación pues es la que se lleva las palmas, y es a lo que le vamos a dedicar un poquito más de tiempo, sin dejar de lado las otras técnicas exploratorias. Como regla general, la exploración de abdomen se lleva a cabo con el paciente en decúbito supino, aunque ya vimos que para la inspección lo colocamos primero de pie, y procuramos en la mayoría de las ocasiones, solamente que no sea posible por alguna circunstancia especial, procuramos colocarnos como exploradores a la derecha del paciente. Sin embargo, vamos a ver sobre la marcha que hay situaciones, hay técnicas de exploración donde tenemos que colocarnos atrás del paciente o a la izquierda del paciente, pero ya son situaciones muy específicas, como lo mencionamos aquí. Dice, hay algunas maniobras en donde dicha posición, tanto el paciente como la posición del paciente como la nuestra, puede variar. La topografía abdominal, que ya ustedes la conocen, pues podemos dividir el abdomen en 4 cuadrantes, lo cual, pues decir 4 cuadrantes es un pleonasmo, pero sí se menciona. Los cuadrantes siempre son 4. Entonces podemos dividir el abdomen en cuadrantes. Si trazamos 2 líneas, una vertical, que sea a continuación de la línea medio esternal, y otra horizontal que intersecte con el ombligo, es decir, que ambas líneas, la vertical y la horizontal, intersecten a la altura del ombligo, como lo tenemos aquí. Aquí podemos ver, a ver si no me sale chueco, aunque ahí ya están las líneas, ¿no? Pero aquí podemos ver la línea que es continuación de la línea medio esternal, ya me salió chueco, pasa por el ombligo, y luego tenemos otra línea que generalmente está a la altura de las crestas ilíacas, una línea horizontal que pasa también por el ombligo,
Y esto nos divide el abdomen en un cuadrante superior derecho, un cuadrante superior izquierdo, un cuadrante inferior derecho y un cuadrante inferior izquierdo. El dividir el abdomen en cuadrantes pues es básicamente con la intención de dar una ubicación más precisa de lo que encontremos, ya sea a la inspección, a la palpación, a la percusión o a la auscultación, ¿sí? Sin embargo, pues son áreas demasiado amplias, entonces se tiene el otro método para dividir topográficamente el abdomen, que es dividirlo por regiones, dividirlo en 9 regiones. Y como nos dice el texto, con fines de mayor certeza y precisión en la ubicación de masas o puntos dolorosos, el abdomen se puede dividir en 9 regiones. Y esas 9 regiones las hacemos trazando 2 líneas verticales que sean continuación de la medio clavicular hacia el abdomen y 2 horizontales, la primera que una a ambos rebordes costales y la segunda que una a ambas crestas ilíacas. Y entonces nos da esto que tenemos aquí. Aquí ustedes pueden ver, siguiendo la línea medio clavicular, trazamos una línea vertical. Siguiendo esa línea medio clavicular del lado derecho y siguiendo la línea medio clavicular del lado izquierdo. Vean cómo las líneas de referencia de tórax nos sirven en abdomen también. Y luego trazamos 2 líneas horizontales, una que pase por el reborde costal anterior y otra que pase por las crestas ilíacas. Y de esta forma nosotros ya tenemos 9 regiones. Las regiones superiores laterales que están debajo de las parrillas costales se llamarán hipocondrios, derecho e izquierdo. La región central superior se llama epigastrio. La región lateral que está entre la parrilla costal y la cresta ilíaca de cada lado se llaman flancos. Hay un flanco derecho, hay un flanco izquierdo. La región central, tanto vertical como horizontalmente, donde está el ombligo, se llama mesogastrio. Y las regiones más bajas, las regiones que están por debajo de la línea horizontal que cruza de cresta ilíaca a cresta ilíaca, se llaman fosas ilíacas. La fosa ilíaca derecha, la fosa ilíaca izquierda, y el hipogastrio es la región central más inferior. Se le llama hipogastrio o región supravesical o suprapúbica, que está inmediatamente por encima del pubis. De esta manera dividimos en 9 regiones. Decíamos 2 hipocondrios, 2 flancos, 2 fosas ilíacas, un epigastrio, un mesogastrio, un hipogastrio, y los puntos de referencia horizontalmente son las parrillas costales y las crestas ilíacas, y verticalmente las dos líneas medio claviculares. Y si tenemos ya ese gateado, porque tiene la forma de gateado, pues ya podemos nosotros darnos cuenta de qué vísceras, porque les digo, esto es con fines de localización, con fines de ubicación. Ya sabemos que en hipocondrio derecho pues está la mayor parte del lóbulo derecho del hígado, está la vesícula biliar, en la parte posterior está el riñón, está el ángulo hepatocólico, ¿okay? En mesogastrio pues está el resto del lóbulo derecho del hígado, está prácticamente todo el lóbulo izquierdo, junto con el cuadrado y el caudado que están abajo. Está el páncreas, la mayor parte del cuerpo y la cabeza del páncreas, así como el gancho del páncreas. Está el estómago, el cuerpo y el antro gástrico, ¿okay? En la región del mesogastrio, ¿okay? En la región del la región del epigastrio. Este es epigastrio. En la región del hipocondrio izquierdo está el vaso, está el fondo
gástrico, la región de Traub, se le llama región de Traub, región semilunar de Traub. Está el fondo gástrico y parte del cuerpo. Está la cola del páncreas. En la parte posterior está, en el recto peritoneo, está el riñón izquierdo. Tenemos el ángulo esplenocólico, que es el ángulo que forman, así como en el hipocondrio derecho está el ángulo hepatocólico, que forma el colon con el hígado. Del lado izquierdo tenemos el ángulo esplenocólico. Si nos vamos a los flancos, en el flanco derecho pues tenemos el colon ascendente, tenemos algo de asas de intestino delgado, tenemos colon transverso, una porcioncita del colon transverso, estamos hablando flanco derecho. Tenemos en el retroperitoneo los ureteros, en este caso el uretero derecho, básicamente. Si nos vamos al mesogastrio, ahora sí, tenemos la mayor parte del colon transverso, tenemos la mayor parte de las asas intestinales delgadas, tenemos por supuesto en mesogastrio la aorta abdominal y la bifurcación de esta aorta abdominal, aunque aquí no aparece, aquí no se ve. En el flanco izquierdo encontraremos parte del colon transverso, una partecita del colon transverso, una buena cantidad de asas intestinales, sobre todo de yeyuno. En flanco izquierdo también encontraremos una partecita del sigmoides y por supuesto encontramos el descenso del uretero izquierdo en la región retroperitoneal. Ya en las cavidades, o mejor dicho en las regiones inferiores, en la fosa ilíaca derecha, encontraremos el ciego y la base del apéndice vermiforme. Podemos encontrar en las mujeres el ovario izquierdo. Esta es fosa ilíaca derecha. En el hipogastrio encontraremos parte del sigmoides y encontraremos el recto. Se puede encontrar a veces la vejiga cuando está llena. Podemos encontrar también aquí en el hipogastrio el útero gestante, es decir, el útero de una mujer embarazada, sobre todo después de las 12 semanas. Después de las 12 semanas, ya por encima de la sínfisis del pubis, hasta la sínfisis del pubis, se puede palpar el fondo uterino. Y desde luego también aquí en lo que es el hipogastrio estará las trompas, ¿sí? Las trompas de falopio en el caso de las mujeres. Y en la fosa ilíaca izquierda pues tenemos el sigmoides, la mayor parte del sigmoides. En las mujeres tendremos el ovario izquierdo. Son las vísceras que podemos encontrar nosotros en la cavidad abdominal, y esas son sus localizaciones específicas, de tal forma que cuando un paciente se queja de dolor abdominal, pues por la simple localización del dolor podemos nosotros imaginarnos, podemos pensar en qué víscera es la que está generando el problema, o en caso de que en la palpación, ¿sí?, además de que hubiese dolor, hubiese alguna masa palpable, también podemos imaginarnos esa masa, si es una masa intestinal, si es una masa hepática, si es una masa esplénica, etcétera, ¿no? Esplénica, dependiendo del sitio donde nosotros la palpemos. Este no lo voy a leer, ustedes repásenlo si gustan, pero es básicamente lo mismo que les dije a ustedes ahorita. Son las 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 regiones del abdomen, y
las vísceras que encontramos en cada una de ellas. Bien, por regla general, después de la inspección del abdomen se debe de hacer la auscultación. Hay que aprovechar, ¿sí? Hay que aprovechar durante la auscultación para desensibilizar al paciente, sobre todo si es un paciente que tiene muchas cosquillas cuando le tocamos el abdomen, en relación a lo que les comentaba ahorita de la contracción de la musculatura abdominal cuando se siente de alguna manera amenazada, pero que debe ser una contractura transitoria, reversible y sobre todo indolora. En lugar de dolor, lo que debe generar si la tocan es cosquillas. Si ustedes la tocan y en lugar de cosquillas siente dolor, entonces tenemos un serio problema en ese abdomen. Regresando con lo de la auscultación, esta se realiza inmediatamente después de la inspección y antes de la palpación para evitar alterar la motilidad peristáltica. Porque si manipulamos antes de auscultar, vamos a alterar la motilidad peristáltica, vamos a estimular la motilidad peristáltica. Entonces, inmediatamente después de inspeccionar, vamos a auscultar. La auscultación se realiza con el diafragma y con la campana también del estetoscopio, tratando de buscar ruidos de tono alto y de tono bajo. Hay que tener la precaución, sobre todo para evitar las contracturas musculares o disminuir las contracturas musculares, hay que tener la precaución de calentar un poquito con nuestras manos, frotando contra nuestras manos, ya sea el diafragma o la campana, para que estén a la temperatura corporal, porque si están frías y se las colocamos en el abdomen, eso inmediatamente va a generar la contractura de los músculos rectos y oblicuos. Entonces hay que frotarla un poquito antes de colocarla sobre el abdomen. ¿Qué datos son los que vamos a buscar nosotros a la auscultación? Pues en primer lugar, los ruidos peristálticos. ¿Okay? Los ruidos peristálticos. Los ruidos peristálticos nos hablan de el movimiento que normalmente tienen las asas intestinales por la contracción segmentaria de el músculo liso. Sabemos que los intestinos tienen dos capas de músculo liso, una longitudinal externa y una circular interna. El estómago tiene tres capas, tiene una longitudinal externa, una oblicua media y una circular interna, y el colon tiene una circular interna y las asas, o mejor dicho, las bandas longitudinales de músculo, que deben de ser externas, pues las tiene en forma de tenias. Ustedes han oído hablar de las tenias del colon, que aquí podemos observar una de ellas. ¿Sí? Estas tenias es músculo liso longitudinal y el músculo liso circular está en la pared del colon. Bien, aquí nos está esquematizando una obstrucción, porque ahorita vamos a hablar de el síndrome de obstrucción intestinal. Reglas. Nos dice: los ruidos peristálticos producidos por la contracción del músculo liso intestinal se generan cuando hay desplazamiento dentro de los intestinos, de heces, si es que es en el colon, y de gas y agua, si es en intestino delgado. Acuérdense que en el intestino delgado tenemos líquido intestinal. El líquido intestinal se convierte, ya se solidifica, se convierte en popó, se convierte en lo que son las heces en sí, en el colon, donde se deshidratan, porque en colon es donde se absorbe la mayor cantidad de agua, a diferencia del intestino delgado, donde se absorben nutrientes y otro tipo de suplementos. La presencia, ¿sí?, la presencia de líquido y de gas en los intestinos, pues genera que al contraerse las bandas musculares de manera segmentaria en la pared de estos intestinos, se formen burbujas, y esas burbujas, junto con el frote de el peritoneo visceral de las asas intestinales, es lo que nos genera los ruidos peristálticos.
Los ruidos peristálticos pueden tener una frecuencia con un rango pues muy amplio, un rango muy amplio. Vean, es normal que haya entre 3 y 35 por minuto. Es decir, pues realmente la frecuencia no es así un factor muy determinante que digamos. El ritmo es irregular, es decir, no tienen un ritmo como los ruidos respiratorios o como los ruidos cardíacos. El ritmo es irregular y la intensidad es variable, es decir, podemos oír unos ruidos leves y de repente escuchamos unos ruidotes. Todo va a depender del tamaño de las burbujas que se formen dentro del intestino y también, aparte de las burbujas, del frote que haya entre las asas intestinales, entre el peritoneo visceral de cada asa intestinal entre sí. Entonces, pues pensaríamos nosotros, bueno, si lo normal en frecuencia es de 3 a 35, que es un rango inmenso, si el ritmo normalmente es irregular, es decir, no hay una igualdad entre los periodos de un ruido a otro, y aparte la intensidad, no importa, pueden ser ruidos leves o pueden ser ruidos tan intensos que se escuchen a distancia. ¿Se acuerdan cómo se llaman los ruidos peristálticos audibles a distancia? Se llaman borborigmos, muy bien. ¿Okay? Entonces, si tenemos esta situación, ¿para qué nos sirve auscultar? Bueno, ahorita vamos a hablar de lo que es el síndrome de oclusión intestinal. Nos sirve precisamente en pacientes que tienen datos de obstrucción intestinal, porque podemos escuchar nosotros ruidos muy específicos que nos hablan de ello, que nos hablan de que hay una obstrucción. Y por eso decimos la utilidad de este método auscultatorio cuando sospechamos de obstrucción intestinal, por lo que vayamos a auscultar y por los datos clínicos y del interrogatorio, es decir, tanto del interrogatorio como la exploración física, podemos encontrar nosotros a veces lo que conocemos como peristaltismo de lucha, es decir, una peristalsis constante, estruendosa, muy fuerte, que un ruido tras otro, lo cual nos habla de que las paredes intestinales están luchando contra una obstrucción para vencerla y poder transportar pues el líquido intestinal o las heces, ya en caso que sea el colon, hacia adelante. O bien puede resultar que haya un silencio intestinal, y cuando hay un silencio intestinal aunado a la sintomatología que vamos nosotros ahorita a mostrar, pues podemos pensar en obstrucción intestinal. Entonces, la mayor utilidad de la auscultación de los ruidos peristálticos está cuando tenemos un paciente con datos sugestivos de obstrucción intestinal. El signo de Dance consiste en que, lo vamos a ver ahorita más adelante, en que, como lo dice aquí, durante 5 minutos auscultamos nosotros sobre la fosa ilíaca derecha, que es donde está la válvula iliocecal, que es la que genera más ruido. Y después de auscultar durante 5 minutos en esa fosa ilíaca derecha, sobre esa válvula iliocecal, en esta región, no escuchamos ningún ruido. ¿Sí? Si encontramos silencio intestinal durante 5 minutos o más en la fosa ilíaca derecha, en un paciente que trae datos de obstrucción intestinal, entonces podemos decir que tiene un signo de Dance, un silencio intestinal, que nos puede estar hablando de un ilio paralítico mecánico. Es decir, ya el músculo de las paredes intestinales no se está moviendo porque ya se cansó, ya pasó por una etapa de peristaltismo de lucha, no pudo vencer la obstrucción, ya se cansó, ya no se mueven. Como ya no se mueven, se van a llenar de gas y van a traer consigo una serie de alteraciones funcionales y anatómicas que nos pueden generar un cuadro bastante grave en estos pacientes. ¿Okay?
cuando el peristaltismo de lucha durante algunos minutos no logra vencer, que a veces pueden ser horas, no puede vencer sitio de la obstrucción, entonces ya cae el paciente en un ilio paralítico mecánico, por aquello de que es una obstrucción mecánica, como vamos a ver ahorita las diferentes causas. Y entonces pues tenemos el signo de Dance, que nos habla de ilio paralítico, que, repito una vez más, consiste en que en un paciente con sintomatología de obstrucción intestinal, auscultamos durante 5 minutos sobre la fosa ilíaca derecha y no escuchamos absolutamente ningún ruido. Cuando es un paciente que no tiene datos de obstrucción intestinal y la auscultación es de rutina, pues basta con que auscultemos un minuto nada más. Y podemos auscultar sobre la válvula ileocecal o podemos ese minuto distribuirlo en auscultar sobre todo el abdomen, y ya sabemos que con 3 ruidos peristálticos que escuchemos, con eso ya podemos decir que pues es una peristalsis normal, aunque claro, hay otras cosas que tenemos que interrogar al paciente, como el hecho de si sufre de constipación, de si canaliza gases normalmente, si tiene dolor abdominal, etcétera. Bien, entonces esta es la utilidad de la auscultación abdominal. ¿Cuáles son los datos que nos hablan de que un paciente pueda tener obstrucción intestinal? En primer lugar, hay distensión abdominal. El abdomen se encuentra distendido, es decir, hay meteorismo. Número 2, hay timpanismo generalizado, a la percusión. ¿Esto a qué se debe? A que hay una gran cantidad de gas. ¿Y por qué hay una gran cantidad de gas? Porque los intestinos no se están moviendo y el gas que debiera de fluir y ser expulsado, ¿sí? En forma de flatulencias, no drena, no sale, se queda ahí generando el meteorismo, y entonces nos va a producir timpanismo, nos va a producir el tum tum típico del timpanismo, generalizado en todo el abdomen en la percusión. Hay dolor abdominal variable, y esto de variable quiere decir que puede ser leve, puede ser moderado o puede ser severo. Y este es un indicador muy importante, porque entre más severo sea el dolor abdominal, quiere decir que es más grave la situación. Puede ser que el paciente, si vieron ustedes en la lámina anterior, vean ustedes cómo aquí el paciente tiene una obstrucción, y esa obstrucción le está generando una distensión del asa intestinal. Las paredes intestinales son delgadas, muchachos, no crean ustedes que son como mangueras, son delgaditas, y un aumento de la tensión en su interior puede romper en un momento dado la pared del intestino. Es una ruptura de víscera hueca, y esa ruptura de víscera hueca, ¿qué puede provocar? Pues si se rompe un asa de intestino, ¿qué va a salir de ahí? Si es intestino delgado, pues va a salir líquido intestinal, prácticamente fecal, va a salir sangre, ¿ok? Va a salir sangre, y desde luego va a salir el gas que está en su interior, pero la sangre y el líquido intestinal, el líquido fecal, son irritantes para el peritoneo, son irritantes, y entonces el peritoneo parietal se va a inflamar, va a generar dolor y va a generar un cuadro de peritonitis, en este caso séptica, que nos va a agravar de manera muy importante la situación, ¿sí? Nos va a generar, ahorita vamos a hablar más adelante en otro video, de lo que es un cuadro de abdomen agudo. En el caso, repito, en el supuesto de que un asa intestinal, por el aumento de la tensión que tiene en su interior debido a la obstrucción, se rompa y permita la salida de líquido intestinal y de sangre. Va a haber, por supuesto, constipación. Les decía, uno de los datos cardinales para la obstrucción es que el paciente no evacúa, está constipado.
y nos dice a veces que tiene 2, 3 o hasta 7 días sin evacuar, y de ahí la pregunta que sigue es si está canalizando gases, si se está tirando flatulencias, para no decir peditos, flatulencias. Y ya si el paciente nos dice que no, pues es otro dato a favor de pensar en obstrucción intestinal. A la auscultación puede haber peristaltismo de lucha, que decíamos, el peristaltismo de lucha consiste en que escuchamos una gran cantidad de ruidos intensos que no cesan, y que si lo sumamos a toda esta sintomatología que está acá arriba, pues nos está gritando que ese paciente tiene en este momento una obstrucción intestinal, pero sus intestinos aún se están moviendo, aún están luchando. Este paciente va a quirófano, ¿sí? Este paciente va a quirófano, y hay que aprovechar ahorita que todavía se mueven las asas de intestino para operarlo, porque hay más de un 90% de posibilidades con esto que hemos mencionado de que tenga una obstrucción intestinal, y hay que desobstruirlo. Antes de que se vaya a romper un asa de intestino, hay que desobstruirlo antes de que vaya a caer en hilio paralítico, porque una vez que cae en hilio paralítico, para echar a andar esos intestinos después puede ser una bronca bastante seria y llevarnos al paciente a un peritoneo, a una irritación peritoneal que le puede costar la vida. Y a veces hay vómitos. Es muy frecuente que haya vómitos, y los vómitos pueden ser de diferente tipo. Incluso hay ocasiones en que hay vómitos fecaloides. Y le llamamos vómito fecaloide cuando el paciente vomita líquido intestinal. No crean ustedes que vomita el cilindro fecal, aquel que sale normalmente cuando vamos al baño. Pues no se imaginen una escena de esa. Vomita líquido intestinal por la obstrucción, pero obviamente ese líquido intestinal, cuando lo vomita, huele a caca, huele a popó, y si lo prueban me imagino que también sabrá a popó. Cuando ya tiene varios días el paciente con este cuadro de obstrucción intestinal, puede incluso tener vómitos fecaloides. Entonces, todo este es el cuadro, muchachos, que presenta un paciente con manifestaciones de obstrucción intestinal. Por eso es importante la auscultación. En busca, si ya tenemos la sintomatología previamente manejada acá arriba, hay que auscultar. Ojalá escuchemos peristaltismo de lucha. Eso quiere decir que esos intestinos están activos todavía y están peleando por su libertad de conducir los desechos, ¿sí? En este caso el líquido intestinal o las heces fecales hacia donde deben de ir, hacia afuera, y no encontrarnos ya con un silencio abdominal, con un signo de Dance que nos habla a nosotros de un hilio paralítico. Cuando nosotros encontramos que hay distensión abdominal, es muy probable que si hay distensión abdominal, hay timpanismo generalizado, hay dolor abdominal, es muy probable que ya esté en etapa de hilio. Pero no debemos de darlo por sentado, ¿no? Hay que auscultar, y hay que auscultar acuciosamente. Bien, hasta aquí dejamos este video. En el siguiente vamos a hablar de las causas de obstrucción intestinal.